Zdravo ljudi, dobrodošli na kanal Mikine kuhinje. Moje ime je Milena i danas ću vam pokazati kako možete da napravite veoma ukusnu susam salatu sa piletinom i šunkom. Postoji puno varijacija ove salate, ali ova je zaista preukusna i verujem da će vam se itekako dopasti. Možete je jesti kao namaz na hlebu ili kao dodatak uz neko meso. Ja vam garantujem da ćete uživati. Prije samog početka pripreme salate potrebno je piletinu skuvati u blago posoljenoj vodi. Ovdje imamo 200 g pilećeg bijelog mesa. I kada se skuva, nakon nekih recimo 15 minuta od ključanja, stavljamo da se piletina ohladi i nakon toga ona je spremna za miješanje sa ostalim sastojcima i pripremu salate. Dakle, komad sam prvo isekla na šnicle, a potom sečemo na tračice i kockice. Trudim se da sečem što sitnije kako bi se što bolje sjedinila sa ostalim namirnicama. I sada sečemo i ostatak piletine, a potom prelazimo i na šunku. Možete kupiti šunku u komadu. Meni je jednostavnije da kupim već narezanu i potom da je sečem na kockice. Možete kako god želite. Ovdje imamo 200 g šunke. A nakon seckanja šunke prelazimo na seckanje kuvanih jaja. To sam također odradila pre početka pripreme i snimanja. Stavila sam 2 jajeta da se kuvaju nekih 10 minuta od vrenja na laganoj vatri, a potom sam ih ostavila da se ohlade, oljuštila i sada su i oni spremni za pripremu i ubacivanje u salatu. Veoma je bitno da namirnice koje stavljamo u salatu nisu vruće. Prvo razvodenit će vam salatu, otopit će pavlaku, a druga stvar je skratit će vam i rok trajanja salate zato što ćete time povisiti temperaturu i pavlaci koja je mlečni proizvod i stišnjenoj šunki. Tako da obavezno sačekajte i da vam se jaja i da vam se piletina dobro ohlade. Sečemo jaja na kockice, kao i što smo malo pre piletinu i šunku. I što se seckanja tiče, ovdje završavamo pripremu. Sada ćemo samo dodati i još par sastojaka direktno u sud i salata nam je gotova. Volim ove varijante salati zato što možete dodati šta god želite, u zavisnosti od toga šta najviše volite. Možete povećati količinu nečega ili smanjiti u zavisnosti od toga šta želite da vam preovladava. Ovo je samo moj predlog kako vi možete da napravite i meni je savršen. Sada dodajem 300 g kisele pavlake sa 20% mlečne masti. Dodajem 100 g majoneza. Dodat ću i malo soli, otprilike 1/3 kašičice. Nije potrebno mnogo zato što nam se i piletina kuvala u slanoj vodi. I dodat ću još 5 kašika prženog susama. Njega sam također prethodno propržila u šerpici bez dodavanja ulja i bilo čega. Stavite na srednju temperaturu i tako pečete ili pržite kako god. Nekih 10-15 minuta dok ne dobije zlatnu boju. To je to što se tiče salate. Sada ćemo sve ovo samo dobro da izmješamo kako bi se ravnomerno rasporedila pavlaka i majonez po salati. I potom ću salatu prebaciti u sud u kome ću ih čuvati. Ukoliko imate sud sa poklopcem, bilo bi super da stavite u njega. Ukoliko nemate, samo stavite providnu foliju preko činije u kojoj se salata nalazi, kako vam ne bi promijenila odozgo boju, a i svakako kako ne bi poprimila neki miris iz frižidera.
I to je to. Ja ću sada odozgo samo posuti još jednu kašiku susama, dekorativno. Dakle, ukupno smo stavili 6 kašika, 5 u samu salatu i jednu preko. Salata je odmah spremna za degustaciju, možete je odmah jesti, a možete je ostaviti u frižideru jedno sat ili dva da se još bolje sjedine ukus i miris. I to je to od današnjeg druženja. Nadam se da vam se recept dopao, da ćete praviti ovu salaticu i da ćete mi pisati u komentarima vaše utiske. Ukoliko vam se svakako dopao video i način pripreme, lajkujte, zapratite kanal, a mi se družimo već u nekom od narednih videa. Prijatno!